aye Gafinka kokol fudi gafadho aye Soma zawali soma nasa me sagalete mobile jala chisi dubbado burburja waye somanar aye Ani soma somin bepo somen beku malif Bakan beko yaro somani Numan soma di senyata Amma natti dagame amma beke surutin beko somana malif difte nyata wajibata umbetu Beka dirkama saum beko man dirkama saum angal ni beita dirqama ta umbetu aye wangu dalenya du bishan buke hawla bishan wadu ide olt eysa yirtat eysa biyatam jirto biyatam jirta Hello biyatam jirta Dubai haye tanafu ati eguma dhalateu somana somanten beitu bishan wadu ide olta darbe guyya tokko guyya akkas guyya lama fakkasu somana wajiba banna bar somana wajibu mau somana wajiba guyya tokko yo khaw guyya lama fa soman tamale somante tum beitu echu واجبته بينمو أكمل واجبته بيتو هم بيكا واجبته بيكا قالوا درقمته بيكو بقى كنا يرو ده كيف درقما في واجبني تكبر درقما في واجبني تكبر واجبته بيكا درقمته بيكو واجب يچون درقما وان غرتي او ديفتتك دادم سومني غرتي somanuun dirqama waajiba hayyee ati tanaafuu waan kun dirqama gartee hin seene jechuu ati immoo gabaabdutti so inshallah toobadduuti wulii somane aya toobaddu uliitti deebiin wali waajiba amma guyyaa akkamii fa soomee ofirraa baasuu hin qaban qaama meeqaa ofirraa baafta numaa Egmona la keessa guyyaa torbee tokko waan akkas fayoo soome malee soomeen beeku. Eegaa egmona la teewati waan guyyaa torbaaf kana malee soomateen beektu kasimi. Ani soomeen beeku naamusaan yeroo kaan immoo. Umriin teema meeqani taati? Darbee. Umriin teema meeqani taati? Umriin teema meeqani taati? Umriin kiyamma 23. 23. So wuli atima somanni wajiba arkana islama ra tokko sigalu jirami arkan islama ra arkan islama shan shahadatu allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sigale wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm ramadan wa hajjil bait sigale tanafu arkana islama ra tokko araboda somanni wajibati somanan disinaji khamaduramo توبة توبة كما ربي ديبي ربي نافيسا سيف ديسا تنديبي ولي ايا هاي جزاك اي السلام عليكم الو السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نجا كم نجا فيا يا الحمد لله اه كافي كما اي قافل كافي